Ka rerekē ngā whakahaere katoa ki roto o Waitangi i tēnei tau. I te nuinga o te wā ka hui te marea ki te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi ki te mātakitaki i ngā momo whakamānawatanga o te rā. Engari i tēnei tau ka mātakitakihia mā te ipurangi, nā ngā māharahara ki te mate urutā. Anei rā a Harata Brown. He tau hou, he tūāhuatanga hou ki tēnei te papa i waitohungia ai te Tiriti o Waitangi. I te mea ko tōna tikanga e hia kē rau tāngata ka tae mai ki Waitangi ia tau, engari i tēnei tau i runga anō i te tiaki i te tangata, te hauora o te tangata, kua whakakorea ngā hui ā-kanohi. Hei tā Tipene, pēnei ana e tutū ana te puehu i te hunga whakahē i ngā tukanga mate kōwheori a te Karauna, tae atu rā ki ngā tukanga e haumaru ai te iwi mai te kōwheori Omikona. I tērā atu wiki, i tae mai wētahi tāngata ki te whakawaha mai i ō rātou āwangawanga, ētahi he kanga ki ngā tāngata e haka haere ana i te kaupapa. Tōna tikanga, ia te tau, ia te tau, kitea ana te mahi o te tāngata ki konei, ki te piriti, e hīkoi ana, e peka ana i te tiriti, tae atu rā ki ngā wai, kitea ana, rongohia ana ngā kaihoe i ngā waka taua, engari tēnei tau, tē kitea. Think it's dumb that it's not happening. I think it's um for the best that people aren't gathering and uh we need to protect our taonga and our people by not spreading the virus. Uh but it doesn't mean Waitangi Day disappears, doesn't go away, uh we just got to find other ways to celebrate. Ā, ko te marae o Te Tī Waitangi, kua whakakore anō hoki i ō rātou kaupapa ā-kanohi. Kua rīkoatangia kētia ngā karakia me ngā mihimihi mō te rā o Waitangi ki te whare rūnanga nei. Koia ko ngā kaupapa whakanui ka pāhotia ki te ao. Ā, me hoatu tētahi wāhanga ki te Pirimia, arā, ki te Kāwana Tianara, ā, ki wētahi atu, hei whakapuaki i te hōhonutanga o te kawenata o te Tiriti o Waitangi ki tēnei motu katoa. Nā reira, i, i tangohia ētahi o ngā whakaahua i tērā atu Rāhoroi, Ahakoa kei hea koe i roto o tēnei ao, me whakanuiatia tonu e tātou katoa i te rā o Waitangi. Ka kapi tēnei whenua i te rā o Waitangi, ā, ko te karanga o te papa i tāmokongia ai te Tiriti. Noho ki te kāinga, kei reira ngā painga. Hārata Brown, Te Karere.